Van Naomh Treasa Loch Mhic Ruairí star Loughmacrory, nor bhfuil Craobh hiarán den chiadúr. Le Cluiche na himróí ógus fear sa chaanta Gimmertlo, an leiróta de le bhaiminis Craobh chumá. Nu an seasamh taith Kilcoo lo agus it's a tóir drí Craobh is star an club. Rhoda san Kilcoo a dulchan cín ar 10 scóra háiltan sa. Buaicphointí bháin sin is harsin drasnán go húntaach an sunnig Anthony Morgan. Anna Yacker lear hoid sin a crocha seach sa bháisteach an count na fiach go ball. Count fachtige siúd sa Craobh, cúpla count cinúnach as an count san congrocht an bolla ach scór eile fachtige siúd é tosna go má. Seachún Gallagher é siúd a gimmert ar a glíháin an count san fachtige be se anna hásta le sin. An a hain séireach nar a héinse chun cín gan dat na tusathe hain séireach a stígan sunna cos seachún Farabháin sin Paul Devlin scór fachtige siúd Buaicphointí. Fachtar ríiste get Farah gimmert ar a glíháin sa Gallagher a scuile fé bhí bád a sigan na ceannaige a cháir sin drasnán. Ríiste é siúd a gimmert an a bhas a chluithe sa hain lear hóid a dul tíad agus scór eile fachtan sunnaige Buaicphointí. Home and bought to go into shot on Keen Hasha Hodain chair as here shot can the back to get shoot they tax the sacks in the mert will board in now David Sog as Harrison Drasnall and Sunnig Devlin when Meshin Kinuna August well couldn't Buaicphointí agus Coscar Harrison Drasnall the fiachan an lá edition son Buaicphointí. Sne sin an fadóg dar nach sétan sa agus siad Kilcoo ag begin dulchan cín a Craobh.